No me arvan, et me oleme võib-olla kõige enam maailmas tuntud kohas, ehk siis Saddam Husseini aegsel paraadiväljakul. Kui siin vaatate neid kahte mõõka, siis see vaheline distants on vilkunud aastakümneid ju tegelikult läbi televisioonisaadete, kui on näidatud Saddami režiimi, eriti kui Saddam on siin korraldatud paraadi. Võib aru saada, et see seal oli siis tribüün, kus suur diktaator seisis tegelikult ja kõik tema õukondlased olid. See ei ole suur diktaator muidugi, see on väike. Ja õukondlased olid siis, või lähikondlased olid siis paremel vasakul temast. Noh, vaadates seda väljaku mastaapi, siis tuleb kadedus peale. Meil oleks ka siin piisavalt ruumi oma paraadide läbiviimiseks tegelikult, kui meil selline väljak oleks. Kahjuks ei saa teda ümber tõsta. Ehkki ütlem ka Pärnu väljak, mulle meeldis isiklikult vägagi, sest seal oli palju rohkem ruumi kui meie pealinnas Tallinnas. Ma näen, et siin on juba nagu võetud kasutusele, kus juures siin siis õpetatakse välja tegelikult sõjamasinate, igasuguste sõjamasinatega soomusmasinate juhte sõitma asfaldi peal. Vana tankistina ma pean ütlema, et ega see ei olegi nii lihtne tankiga tegelikult sõita asfaldi peal. Juhtina üpres raske, sest kujutage ette, kui suur inerts on sellel, ütleme, 50 või 60 tonnisel masinal, mis liigub. Ja kui tal kiirendus või kiirus ka on kuskil, ütleme, 60-65 kilomeetrit tunnis, siis katsuge teda pöörata. Te võite ta küll keerata küljega, ta läheb ikka sinnapoole, aga mitte lähe sinnapoole. Tehke kähku ära, liiga kaua läheb teil kuule. Tõhtu lähemalt. Sa tervam pildi. No nii, nüüd me saame siis tagasi väga õigel ajal, sest helikopteripiloodid ütlesid, et see oli praktiliselt praegu viimane lend seoses algava liivatormiga, nagu ise tunnete, tuul on tugevnenud ja liiva on ka õhus päris palju. Nii et oleme õnnesärgis sündinud. Siin praegu see on ilmselt tormi alge ja teeb natuke muret, sest neil on veel täna õhtul vaja ju edasi saada, õigemini tagasi saada Kuveiti ja sealt koju. Nüüd on jäänud veel teleintervjuu otse Iraagist. Et pilt Eestisse jõuaks, saadetakse signaal esmalt Ameerikasse ning sealt edasi Euroopasse. 15? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. On kuulda, Eestis on juba õhtu, eks ju. Nii, jooksmine lõpetage ära nüüd. Potsatage kõik maha korraga. Tallinn, kuulete mind või ei kuule? Tere päevast. See oli rutiinne korraline visiit, mille eesmärk oli eelkõige tutvuda julgeoleku olukorra muutustega Iraagis. No nii, paistab nüüd, et töö peab hakkab otsa saama ja me ilmselt liigume ära siit paljurahvuselise korpuse peakorterist meie paiknemiskohta, kus siis valmistume äralennuks kõigepealt Bagdadist Kuveiti ja Kuveidist loodame läheme juba normaalse tsiviilse reisilennuki peale selleks, et jõuda homme Tallinnasse. Ants Laaneotsa päev Iraagis hakkab lõppema. Jäänud on veel kerge kehakinnitus ning sõit koju võib alata. No nii, nüüd on siis lõpuks see päev otsa saamas. Oleme lennuväljal ja varsti läheme lennukile, mis viib meid siit edasi. Oleme ka natukene väsinud, ma arvan ka kuulajad ja vaatajad on väsinud. Aga ma tänan teid kõiki, kes meid praegu vaatavad selle eest, et oli kannatus seda teha ja soovin teile kõige paremat. Leida pallo, lei forti